President William Ruto nĩwaendeea kũvũthya ngalĩko ya ũlei kwa kwasya mai na kĩeleelo kĩseo kya ũsumbĩka nthĩ ya Kenya, ĩndĩ mo mesĩ kũmwĩta masyĩtwa ta Kasongo. Aineena kũya kauntinĩ ya Wajir, Mũsumbĩ Ruto nĩwathana kũthũkũma kĩla kĩsio vaa nthĩ ya Kenya, ĩngĩ aileana na atongoi na Akenya ala mekwasya vai wĩa mũthũkũme vaa Kenya. Susan Kavili na maũvoo. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwavũthĩsya ngalĩko ya ũlei ayasya mai na mawoni ma kũtethya nthĩ ya Kenya kana ũtonyi wa kũtwaĩsya maendeeo. Kĩla mesĩ nĩ kũmũtw'ĩĩa masyĩtwa ta Kasongo, ayasya mayĩsa kũmũsinda ũsakũaninĩ ũkĩte. Akili yao yote inaishia kwa one term, Kasongo must go. Hapo ndio akili yao inafika. Hawaelewi kujenga barabara inajengwa namna gani. Hawaelewi mambo ya maji, hawaelewi stima inafanywa, hawaelewi watoto wanasomeshwa, hawaelewi mambo ya SHA na afya. Ni watu wako chini sana. Sijui kama tunaelewana. Si mumewasikia wale? Wale ni watu wako na mpango? Wako na sera? Wanajua barabara? Wale watu wako chini bana. Ati ile akili yao yote, ati ile wamefanya, ati ya muhimu na ya maana kwao, ati ni kunitafutia jina ati Kasongo. Wale watu ni mafala sana bana. Wako chini sana. Aineenea kũya Wajir, Mũsumbĩ Ruto nĩwathingĩlĩĩla kana aendekaa kũthũkũma Akenya kĩla ngalĩko ya nthĩ, aivũthĩĩsya ala mekwasya kana vayĩ wĩa ũtethetw'e vaa Kenya. So hii barabara nimekuja kuangalia na macho yangu. Kwa sababu propaganda ni nyingi. Kwa sababu siasa chafu ni nyingi. Kwa sababu matapeli ni wengi. Wale wanasema hakuna kitu inafanyika. Wale wanasema haitawezekana. Mimi niliwaeleza ya kwamba wakati tunapanga ile mambo ya maendeleo ingine yote ya Kenya, tutahakikisha hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Kwa sababu maendeleo ni haki ya wananchi wa Kenya wote, bila ya kuwabagua vile mahali wameishi, jamii wanayotoka, chama walio ndani yake. Sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ Ruto nũendeea kwĩkũnĩa maleve kĩthitonĩ kya kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa mwaka twendete. Hebu nione wale wanasema tuendelee pamoja. Kwa hivyo nyinyi ni watu wa tutam? Hebu nione watu wa Kutulo, mnasemaje? Ati Kutulo mnasemaje? Mko hapo? Msijali na wale wengine. Wale wengine ni watu wako chini sana. Wale watu wako down. Sijui kama tunaelewana. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili.